Televidentenan bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Charisse Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars 24 di febrüari 2026. Un saludo kordial pa tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon e titularnan. Segun eks-griffier De Wolff e partido mas grandi mester liderá formashon di koalishon nobo. Segun Santana pa falta di liderato e situashon polítiko na Boneiru ta bruá. CPB bes a organisá un sipnosio eksitoso tokante data digital i privasidat den Reino Hulandes. Den futbòl lokal e ekipo di Young Boys ku kaso den korte kontra di FFB. Analisando e situashon polítiko di gobièrnu di Boneiru, eks-griffier Arjen de Wolff a indiká ku e partido mas grandi tin responsabilidat di tuma e timon i forma un koalishon. Segun de Wolff e mihó opshon pa un gobièrnu stabil ta un kombinashon patia. E situashon si ta den momento aki ku UPB ta forma e frakshon mas grandi den nos Konseho Insular. Koalishon a perde su mayoria, koalishon aktual. Anto esei ke men ku den mi pareser e partido mas grandi mester tuma e timon, anto mester purba forma un koalishon. Ta asina nos sistema den nos demokrasia of den nos forma di demokrasia ta funshoná. Anto mi ta konstatá manera tur hende ku te ainda nan no a logra. Kiko tin ku bai sosodé segun señor Arian su opinion awor aki? E ta difísil di di bisa pasobra mi no por mira paden den seno di partido. Lokual mi si por bisa ta ku mi no ta kere tin un diferensia di opinion tra e partidonan pa ku asuntonan di maneho. Esei ke men ku algu otro ta stroba, algu otro ta soru ku e kos ta keda pegá. Kiko e ta presis mi no sa, lokual mi si a eksperensiá mi mes den Tweede Kamer ta ora bo ta e partido mas grandi, anto bo ta purba forma un koalishon, ta na abo pa duna. Bo mester duna e partidonan mas chikitu algu pa nan tin un bon motibu pa nan partisipá den bo gobièrnu. Abo ta esun mas grandi kaba, anto esei ta bin ku un sierto responsabilidat. Esei no ta tumando nota di dje aktualmente den e komportashon di e partido e orientó. Úniko kos ku mi por konstatá ta, lokual tur hende por konstatá, ta ku no tin un akuerdo nobo entre e partidonan nobo. Anto esei mester tin su motibu, anto mi ta kasi sigur ku e motibu no ta un asuntu di maneho. Kiko si lo por ta posibel solushon den e kaso aki? E partido UPB forma un gobièrnu ku esnan si ku ta responsabel? Esun, ban bisa e formashon mas fásil, e koalishon mas fásil pa bo yega na dje ta patia, pasobra UPB tin tres, Demokrata sobra dos, ta sinku asiento bo tin. Ta un mayoria pero ta un mayoria marginal. Ami lo bai ku un otro partido aserka pa bo yega na seis. Ex-griffier Arjen de Wolff tambe a indiká ku e lei vigente di Wolbes, ku ta determiná ku Boneiru tin tres diputado, ta hasi e proseso di formashon di koalishon mas difísil. Nos problema natural ta ku den nos lei, bou di lei, bou di Wolbes, nos tin tres diputado. Nos no por tin dos, nos no por tin kuater òf sinku. Anto esei ta hasi un proseso di formashon di koalishon difísil. Bo sa ku bo tin tres diputado so, anto tur partido ku ta partisipá den un koalishon natural tin smak pa nan haña un diputado di nan mes tambe. Dus e echo ku e kandidat di diputado ta fihá, anto e karteranan ta mas o ménos fihá, por stroba un formashon di un koalishon den nos sistema. E proposishon ku Salma mes a pone dilanti tambe el a manda un karta pa e diferente partidonan. Kiko ta e opinion di señor Arian riba esaki? Mi ta hopi kontentu ku Salma ta tuma inisiativa. El a sali fe e frakshon, el a kanselá su sosten pa koalishon aktual, pero e no a bai sinta riba su mannan. E ta sigui duma inisiativanan, anto esei ta di apresiá. Pa falta di liderato e situashon polítiko na Boneiru ta bruá. Lider polítiko di partido Santana indiká ku e no ta aseptabel e manera ku partido UPB ta trata ku su eks lider, señor Ramosito Boy. Bon e situashon aki látimamente ta ta bruhá, anto esei ami komo Santana so no ta bis'é, hopi hende ta bis'é. Pero un kos así mi ke trese kla pa e komunidat di Boneiru komprende esaki bon. Si e kos ta asina aki kon e ta e momento aki, una pa falta di liderato ta un i de dos ta ke si tur hende ta akorda 2011 mirando e situacion, mirando e palabracion ke Boneiru tabata tin kon Holanda pa bin un evaluacion 2015, E momento ahí en el 2011 mi hace una exhortación al señor Ramoncito Bo como un gente de experiencia, un persona que ha venido con la idea de la estructura estatal y salir de Antilla y va cerca a Holanda para corregir todo el fallo nan que familia boneriano estaba tin en el momento ahí. Por ejemplo, familia boneriano te llegó un botica y no puede hallar un remedio porque no tiene cen para pagarle botica. Él tenía hopi situación que mi ta mira esta un bon idea y algo magistral del señor Boy. Pero lo que el señor Ramoncito Boy hacer está algo que a mí políticamente mi no está haciendo. Vos ta mira que el directiva ha subido arriba de cabeza de Ramoncito. Ramoncito no jale un banda. O cómo está posible que vos estás un líder de un político, a vos vin con la idea para vir con estructura estatal para favorecer no familia nan, entonces el mismo directiva del partido está jalando un banda. Es cosas aquí son cosas no está comprendible para un gente que sabe de política, para un gente que sabe qué está el valor agregado de un líder político manera Ramoncito. Y no que con eso aquí mitad vaya en contra del partido UPB, porque el partido UPB está ahí. Liderato está cambiando siempre. Pero mi ta querer que el liderato que tiene, mi ta querer que no tiene que valorar más la estructura de gente que a poner fundese que tiene a ver pe comunidad boneriana. Entonces, mi ta querer que en esa aquí, me ofrecer el señor Ramoncito virar diputado, uno, dos, que la bien con la estructura estatal y él por manejar eso aquí, de dos está para fortalecer no finanza con Holanda, para ahora ahí Bonero tiene una garantía hopi más sólido en el momento ahí. Y si vos mira que en emoción ahí que no se ha pasado, 2014, estaba, está, pa, el señor Ramoncito va con la comisión aquí a Holanda, mirando que 2015 está aproximando el momento ahí, nan, y ahora ahí vos podés discutir con Holanda Kiko está bom y Kiko no está bom y cómo no tiene que llegar para mejorar eso aquí. Entonces, esa ahí, mi ya, hopi malo también de UPB y su directiva, que no ha parado atrás de Ramoncito, 2014, hora que no se ha pasado emoción, para no sostenerle junto con la comisión y va a Holanda. Si no, a ver, hopi gente no está seguir quejando que tiene hopi problema y que Holanda no está atendiendo el problema aquí. No está Holanda. Está nos me como político a de cuidarse aquí, entonces nos no adone la atención necesaria como político para tener una relación hopi mejor con Holanda. Líder polítiko di Partido Santana a indiká ku e pueblo di Boneiru mester komprondé ku señor Benito Dirks tabata un opositor kla di Union Patriótiko Boneriano i su doktrina, resaltando e importansia di konsenso polítiko den komunidat. Así aquí que en el 2011, me te acuerdas que ahora que nos ha formado con Benito y el Partido Coral, me a mirar el distanciamiento y el ataque verbal y tanto en comunicado que Benito estaba tatín con UPB. Es decir, no miré como un enemigo garrafal, 2011. Anto, con hopi sorpresa, me mira que Benito está en el partido en UPB en el momento aquí, pero bueno, está mirar Benito que está avisado que la integral en el partido, que está de acuerdo con la ideología del partido. En el tiempo allá, Benito estaba en contra de la ideología de UPB, con Nantacer, tú, cosas, no. Ahora, en el momento ahí, para colmo de los colmos, estaba en discusión con el líder del partido que Santana había con él, que estaba Partido Pro Justicia y Unión, que estaba en Miguel Belcael. En el momento ahí, nan, estaba en diferente discusión interna, que a mí me, cuando mi hija estaba a presentarme, tuve el correo electrónico, confrontación con Benito, a mí me quedaba hopi asombrado. Ahora, para vos integrar a un gente así, que está demostrado que está en contra de vos ideología de partido, que está en contra de vos partido, entonces vos estás la gana de entrar sin persona aquí, renunciar o en una rueda de prensa, dice, tenía aquí. A mí en el momento aquí, me tenía tal ideología o tal partido, pero ahora aquí nan mitad un UPB, mitad un gente que estaba a luchar juntos para la familia boneriano, está fortalecer con la estructura estatal aquí nan. Porque Benito, personalmente me está avisado. Personalmente ami no tin nada con Benito. Unica forma que Benito tin cierto pensamento radical en politica y si bo ta mira Benito que constantemente e ta viaha con Delcy, con Partido Democrat su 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 miembro de Consejo Insular, bo ta mira y e comunidad tin duda si en verdad Benito ta trahando pa e bienestar de UPB, de familia boneriano, o Benito ta acompañando otro ideologia hopi mas radical en contra de Boneiru. Despues di e deklarashonnan di lider polítiko di partido Santana, Benito Dirks a reakshoná i a duna su banda di medaya, indikando ku su posishon i perspektiva den e diskushon polítiko aktual. Praktikamente mi ta mira ku señor Santana ta buska manera di trese duda den mi loyalidat i den mi persona cual ami ta representa den partido UPB. Anto mi sa fu un evento ta supla, mi sa tambe ta ken ta su aliadonan cu nan ta busca modo di trece ami den descredit den e pueblo aki. Pero si Santana ke papia over di e ta mira ami ta haci biahenan cu entre otro otro coleganan cu ta den coalicion, mi tin cu recorda señor Santana cu Eilandstraat completo A skohe mi persona komo e presidente di e Best Summitnan pa aña 2025 pa 2026. Dus mi persona ta e presidente pa Boneiru. Anto mi ta komende kon e ta hurt tin bia otronan ku kisas no por a yega einan nunka, pero ami si por a hasié i mi ta hasié ku mil amor. So mi ta hasié pa Boneiru. Mi ta hasié pa ego personal. Banda di esei, ora ku tin ku bai hasi diferente aktividatnan òf diferente negoshashonnan òf diferente Laga nos bisa, entre otro, tempu ku nos a bai buska e kandidatonan pa gezaghebber di Boneiru, dos bia, tur dos bia Eilandstaat kompletu, no oposishon, koalishon, Eilandstaat kompletu a nombra mi persona komo e voorzitter, e presidente di e komishon ei, komishon di konfiansa, señor Santana skucha bon, komishon di konfiansa pa mi por a dirigí i guia mi hendenan pa loke ta trata e parti di buska meta di un gezaghebber nobo. E mesun kos a sosodé tambe ora nos a buska e grifir nobo di Boneiru. Nan a enkargá mi persona komo e persona di konfiansa atrobe pa por hasi e trabou ei. Anto mas e trabou ei no hasiendo polítika, sino komo un persona ku ta representá pueblo. Anto esei ta konan ku Santana mester chèk un rato promé ku e papia. Si Santana ke papia over di loyalidat, si ami tin loyal, si mi ta loyal na mi partido òf no, mi ta keda bon pa Santana wak bèk den un spil un rato, anto mira Kiko e palabra loyalidat ta nifiká? Señor Bijkerk ku a tene bo den teblachi, den kuna, den hamaka, den tur kos, hisa bo na laira, bo a traishoné. Bo a traishoné, anto eseinan ta kosnan ku abo mester wak bèk den spil. Promé bo papia di otro hende. Mi no ta bira emoshoná, mi no tin nada kontra señor Santana, pero ora ku bo ke papia, bo ke bo ke alsa bo mes politikamente, hasi di otro forma. No tende lanta na ami. Tin hopi manera bo por hasi politika. Pero no ta trata di trese bruashon pasobra bo no ta yega niun kaminda. Benito Duders a para den su sapato, Benito Duders a UPB, anto esun ku gusta, gusta, esun ku no gusta, nan laga. Benito Duders no ta bèk pa niun hende. Dus e tipo di deklarashonnan aki ku bo ta hasi na públikamente, komo si fuera bo ke trese ami den un desakuerdo ku mi hendenan, bo ta gran kiboká, bo ta robes bezig, anto mi ke pidi bo bai deze, hasi bo kosnan nèchi i hasi bo kosnan di un manera ku ta responsabel. No bai burua hende of buska un di burua hende, pasobra tur hende sa ken bo ta. Tur hende sa ken bo ta. No papia di mi, mi ta laga bo na pas, pero no papia di mi. Anto si bo ke bai guera ku mi, no ta nos always ta bai guera ku otro. Fine, no problem. Pero no mal informa e pueblo. Cambiando di topico, Comision Supervision di Proteccion di Dato Personal bes, CPB bes, a organisa riba djarason 28 di januari ultimo un sipnosio exitoso tocante di data digital i privasidat den Reino Hulandes. E sipnosio tuma lugá na Boneiru, direktor di CPB Bes, Ruella Pourier, ta amplia. Esaki tabata nos promé simposio di nos komishon. E meta tabata ta pa dentro di nos Reino nos trese tur partidonan huntu pa nos papia over de protekshon di dato personal no solamente riba e islanan bes, pero tambe e islanan kas i eigenlijk tambe pa Reino den su totalidat. Anto esei tabata eigenlijk nos enfoke Den e simposio, manera nos a menshoná den diferente komunikado di prensa promé, nos a sòru pa nos tabatin un line-up di hendenan ku a bin presentá ku ta di tur parti di e reinado di nos. Dus nos a tin hende di bes, nos a tin hende di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, pero tambe di Hulanda na Europa. Esei a pone ku nos tabata tin un, vamos bisa, un base hopi amplio pa nos toka e tema ku ta un tema hopi fundamental over di e protekshon di datonan personal den nos Reino. E tema sentral ku a bini dilanti durante di e diskushonnan, ki esaki tabata? E tema tabata ta prinsipalmente pa nos wak na unda nos ta pará den nos Reino ku e protekshon di dato personal. Dikon e tema aki ta importante? Den 2018 a bin un regla nobo na Europa ku e parti europeo di Hulanda tin ku akapará na dje, kaminda ku nos a trese e protekshon di dato na un nivel hopi haltu. Pa e islanan bes, pero tambe pa e paisnan Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten, e protekshon aki no a bai mesun nivel ku esun na Europa. Loke ta enserá ku den nos Reino nos tin diferente nivel di protekshon, loke eigenlik komo supervisor no ta algu ku bo ke mira. Bo ke mira den nos Reinado ku tur siudadano di nos Reino tin mesun protekshon di dato personal, pasobra na promé lugá e ta un derecho masha fundamental. Pa nos tabata importante e ora ei pa e tema aki kon nos ta yega na e protekshon ku ta pas dentro di Reino pa asina nos keda riba e spektro mundial tambe kompetitivo. Ruella Pourier a duna di konosé ku tayernan tabata bon bishitá i ku hopi entusiasmo. Durante e sipnosi a bin dilanti ku protekshon di dato personal den Reino mester di mehorashon. Nos ta na promé lugá hopi agradesido. Nos a ripará ku e tema akí a tòg laga hopi hende bira mas konsiente di kon eigentlik nos den nos Reino ta trata ku derechonan fundamental manera esun di privasidat. Nos ta kontentu ku nos tabata tin masha hopi hende ku a registrá i tambe ku a bini henter dia, pasobra tabata un dia hopi largu, pero tur a keda pasobra e tema ta un tema ku tur nos tur tin di haber kuné don nos bida privá pero tambe den nos trabou. I e siguiente dia, dia 29 di yanüari, nos tabata tin tambe tayer, kuater tayer ku tabata hopi hopi bon bishitá. Nos ta hopi agradesido ku tur tur hende ku a registrá tabata hopi antushast, nan a hasi hopi pregunta, e tabata seshonnan di tayernan super interaktivo i manera mi a menshoná awor e tambe e dia 28 ku tabata e dia promé ku e simposio mes, Nos tabata masha agradesí ku nos tabata tin asina tantu hende ku a bini i a sinta skucha pa nan bai bèk den nan seno di trabou pa wak kon nos por mehorá e protekshon di dato personal den nos Reino. Gezaghebber tambe ta tei presente, kiko tabata su mensahe prinsipal? Gezaghebber tambe a enfatisá ki importante ta pa bo tin un protekshon ku ta na nivel, No solamente pa e e derechonan fundamental, pero tambe pa sòru ora nos interkambiá di dato ku nos hermana islanan, pero tambe den Reino, pa esaki sosodé un manera ku ta kumpli ku lei. Manera televidentenan i oyentesnan por sa, ora bo tin di maken ku paisnan ku bo ta interkambiá dato, por ehèmpel dato polisial, dato ku ta di Openbaar Ministerie, pero tambe datonan di hospital. Bo mester sòru ku n'e manera ku bo primi riba e boton ku tur dato ta bai di un frontera p'e otro p'e bai n'un manera ku ta bon. I e mensahe ta ku nos tin ku sòru den nos Reino elevá e protekshon di dato pa den nos Reino ku ta esun ku den hulandes nan ta yam'é e estado, e verdragsluitende staat, e estado ku ta sera tratado, ku den e estado ei nos tin e protekshon di datonan di tur e siudadano den e estado den mesun nivel. Anto esaki tabata un mensahe ku dentro di henter dia tambe bo por a mira e bek den diferente temanan ku nos a toka, ku tabata for di protekshon di dato di su mes, pero tambe over di integridat, pero tambe over di siguridat, kon nos ta bai ku esei, pero tambe over di telekomunikashon. Dus nos ta purba hasi e base hopi amplio pa asina e tema aki ta un tema ku ta karga hopi, lanos bisa hopi pilá por karga e tema aki tambe. Presidente di FFB ta splika ku e ekipo di Young Boys no ta aseptá desishon di FFP ni di apelashon i a disidí pa bai komishon di arbitrahe. Miéntras nan ta warda e resultado, ekipo a anunsiá ku lo entamá un kaso den korte, ku oudensia ta programá pa dia shete di mart próksimo. E diskrepansia tur realisá tabata den un protesta di parti di Estrella ku Despues tabata den desishon di FFB ku natural den su derecho, Young Boys no ta di akuerdo kuné, lo bai beroep. Tin e desishon di beroep tambe, dor e tampoko Young Boys ta su derecho atrobe, ora el a pidi pa bai un arbitrashe ku Messi, di kual arbitrashe ku Messi ta ei, a kuminsá trat'é den arbitrashe ku Messi, mi ta kere den próksimo dianan lo bai sigui atendé, anto ora nos wak ta Ki e resultado di arbitrashi ku mester ta, anto pa nos wak ora ku nos ta bai sigui. Dia 9 di mart un kaso den korte pasobra na momento ku un ekipo kita dos wega, dos partido sin presentá. Nos regla ta bisa bo por wòrdu voorlopig geschorst pa 30 dia. Anto esei nos a FFB a tuma e desishon ei, anto trobe ku tur su derecho Young Boys no ta di akuerdo kuné, anto el a disidí di bai hues pa bai wak su derecho di apesar ku mi ta bisa nan den nos statuto tin, ta bisa mi ke yega na nan pasobra wak den mi statuto tin anto e statuto ta e ta derivá for di for di Concacaf ku FIFA ke men di ku ora ku un un ekipo no tin geschil ku nan anto ora bo ta mand'é pa nan pa kas ke men di bo no ta bai un rechter djafó mi mes ta bisa mi ta tin un kaso kontra FIFA anto no ta permití mi bai rechter djafó ke men mester bai e rechter na kas anto kon bo bati su kuenta e rechter djafó lo mira e otro pero di kas pero mi no ta permití si mi a bai rechter djafó nan lo ta nan kosa Boneiru nan ta straf Boneiru pa no partisipá den nada mas di nan. Anto eseinan a pone den den tantu den statuto di di FIFA komo di Concacaf ke men di ku na momento ku un ekip un ekipo òf kualke organisashon es ke men di ku bo tin geschil anto ora bo ta bai kas òf bo ta bai laga nos bisa e e komishon di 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 laga nos bisa un komishon mas altu pa bo bai trat'é den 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 futbòl ke men di nan ta invitá pa bo bai e partikulir rèkternan. Esei tin den e statuto, anto bon nos tin ku biba nos statuto si, pero nos ta konsiente tambe ku nos di FB no ta e pa kore ku niun hende. Ke men di esei nos ta kier nos ta bai papia tambe ku Young Boys bin tene aki, paso ora nos yega einan si e ora ei ku nos no tuma medida, Concacaf ta tuma medida kontra nos. Bon nos ta trankil, wara e fecha di nuebe mart lo mi. Nos lo konsehá pa e fecha di nuebe di mart no yega pa nos por yega na un konvenio promés ku nos yega nuebe di mart, esei lo ta konveniente pa nos tur. También tantu pa FFV, pasobra nos tampoko no ke pa niun klup wòrdu eliminá, esei nos no ke, anto mi ta kere ku promé ku nuebe di mart nos por yega na akuerdo. Presidente di Federashon Futbòl Boneriano a konta tokante partisipashon di selekshon U 20 den klasifikashon mundial i a resaltá e logronan di e federashon den último dies aña, indikando un kompromiso kla pa desaroyo i futuro di futbòl na Boneiru. Ora ku e selekshon di U 20 ta partisipá den eliminatorio, qualifier, eliminatorio di Concacaf pa bai FIFA tambe mundial di U 20, nos tin E privilegio tòg, pasobra Angelo no ta miembro di FIFA, di tòg di kuinsa partisipá den e e voorrondenan, pasobra nan ta konsiderá tòg pa bo pa bo e binti por hunga ke ben di pa nos por tòg partisipá i nos ta partisipá den e tin tin grupo A, B ku C, sa den B anto nos ta bai enfrentá Jamaica awe dia 25 Puerto Rico. Despues nos ta enfrentá Turk of Caicos, nos ta enfrentá Cayman Island anto ku Saint Kitts. Ke men di sinku ekiponan ei tabata den e pool huntu ku nos e lo wòrdu gana Kòrsou. E logro tabata masha grandi mes, ku mi sa bo mira tòg algu ku Concacaf mes a manda bisa wak. Laga mi tin ku kuminsa dia mi a bira presidente, mi a bira presidente di un FAB ku no ta tin nada, ni un bala. Mi mester pone den ta kiko benga mi kupa denki. Ni awor ei nos a traha duru, nos a traha duru, nos a logra den korto aña di yega na mayoria kos ku nos tin awe. Anto esei mi tin ku yama danki na Concacaf ku men di ku FIFA tambe ku nan yudo nos por a yega asina leu i tambe mi tin ku bisa KNVB tambe ku huntu ku Ministerio di VWS ku nos a yega na diferente proyekto. E e e base tabata mas tantu ku nos a traha un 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 plan, un strategische plan unda nos ke bai, unda nos ke yega. Anto esei a yuda nos ku ora bo por bende bo mes. Ke mende esaki ta mi plan, akinan mi ke yega, anto e plan ei awor ku e plan ei bo ta nos a kada yega nos a habri hopi porta. Nos a habri porta na FIFA, nos a habri porta na Ministerio di VWS, nos a habri porta na Concacaf ku awe nos por bisa ku nos ta bon pará huntu ku nan. Pero, tin un pero si, pasobra na 2027 tur e akuerdonan ei ta kaba. Anto tin ku bai negoshá nan di nobo. Anto esei sí ta un pero paso la noche esun di FIFA eigenlijk ta un un ta obligacion di nan ke men di ta un un locual ku nan a duna nos a base di mas Conoce Infantino di e tabata core pa presidente, anto m'a bis'é so mi a mira e statuto di FIFA ku e artíkulo uno bisa bo ku FIFA mester por yuda tur kaminda ku por yuda ke men tin obligashon si. Dor i despues mi bolbe top'el a bira presidente mi a bolbe bis'é atrobe ku bo a kòrda anto despues di dos aña El a yama mi na Zurich, el a bisa mi si bin, el a logra pa konvensé konvensé su su bestuur ku e por yuda nos ku 100 mil dòler pa aña. Enton di mes dor di esei baña bo ku Sint Maarten tambe por yuda plus e ekiponan franses ke mi hende pasobra nan tampoko no por a bira miembro di FIFA. Anto mi ta kòrda kada bes ku mi bai e fransesnan ta bisa ta danki na abu Cu nos tin locual cu nos tin hoy. Televidente awor nos ta pasa pa nos seccion deportivo. Jamaica derrotó 3 goles por 0 a Bonaire en su debut del clasificatorio sub-20 de la CONCACAF, con goles de Sean Layton que anotaría el primer gol después de aprovechar un rebote que pegó en el palo. La segunda anotación para Jamaica sería de Sean Lambert al minuto 43 después de un malentendido entre la defensa y el portero de Bonaire. Y para finalizar la cuenta, Campbell Dennis al minuto 71 pondría el definitivo tercer gol. Bonaire buscará recuperarse en su próximo compromiso este miércoles 25 de febrero contra Puerto Rico, donde buscará anotar el primer gol de su historia en esta categoría. Televidente, asina ki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.